Mwei wa mbee mwaka wa 2023, nĩenda kũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua. Nĩũmanyĩthye kĩla kĩendee na ũkĩtĩka na kĩla kĩũvanĩwa ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na vaya nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na twĩambĩĩa nĩ kana mũyumbe wa Kibwezi ũthũlonĩ wa sua Mwengi Mutuse nĩwaweta kana ĩtina wa kũmũkũnĩa maleve mũtongoi wa Azimio Raila Odinga na kũema ũkwata ũsindi, we nũnamũie kũthũkũma na President William Ruto nĩ kenda andũ make makwate maendeeo. Kavindanĩ kau, Mutuse nĩwasya kana vai kyenga Ruto etongosya myaka 10 aikũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩe na kũmũatĩĩa na ĩyumanwa na ĩkinya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na ngewa sya vomwe na vayetwa. Aneena kavinda kala watongoesya ĩseso ya kwaĩa ene nthĩ mbee wa 2700 lĩu wa ũtethyo, ĩseso ĩla yatwaiwa maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner wa Kibwezi. Kũe kwitũ Kyandani. Neetawa mheshimiwa mbee yu nũke nĩsembe. Neetyo. Maũndũ ala nĩnamwathie nĩ maingĩ mũno. Kana ti w'o ĩndĩ? Mbetisi vandi amwĩie nĩngũmũetee mbesa sya ikundi. No mũvua andũ makwa kũu mĩtaanĩ no mũtrain ũvoo wa ikundi. Ĩka mwei wa katatũ nenda mbesa syambe ũlika ikundinĩ. Kĩla polling station. Twĩ ĩmwe kana tũi ĩmwe? Namwĩa lelũ twenda twĩkĩe lami. Kuma vaa Kibwezi kwĩsĩla Kangesu kwamba tũu kũthi kũmala kwa Mbũi Nzaũ wĩna kyaũ? Wĩna lami. Maũndũ asu nĩmatonyeka nĩ ũpinzani? Maũndũ asu nĩmatonyeka ũpinzani? Tyo mpaka twĩte silikalĩ nĩ kana maũndũ asu matonyeke. Nĩw'o ũpinzani wĩ store ya lĩu? Nenda tũkũlany'e nesa, ũpinzani wĩ store ya lĩu? Nĩnakwa ndivonetheie nũndũ nĩ wa chap chap. Nĩlika silikalĩnĩ kyaũ? Chap chap. Twĩkale silikalĩnĩ na andũ ma kyaũ? Ma Kibwezi. Ndinye mũjumbe wenyu. Nĩnĩmũtwaa vandũ vathũku. Inyw'ĩ nĩmũkwenda maendeeo. Nĩmũkwenda syana syenyu ikwate mawĩa. Maũndũ ala maseo matũaa va? Silikalĩnĩ. Kũu mũona maũndũ maendee, na mũona andũ mesĩla kũu, mamwĩa nĩ ma kyama kĩtawa ata? Kĩtawa ũu? Mamwĩa nĩ ma syĩndũ syumĩe. Syama nĩ nzeo, lakini no tũneesi. No tũneesi tũnyuvana. Kana ti w'o ĩndĩ? Syama nĩ nzeo na no tũneesi tũyĩka ata? Tũnyuvanaa, na ĩkyo kĩtumi tũnanyuvanie, tũneekie ata? Tũnanyuvanie. Mwĩmea kana andũ maitũ mayĩsaa syama, andũ maitũ maĩsaa lĩu toyo. Kana ti w'o ĩndĩ? Ĩndĩ andũ maitũ menda maendeeo. Kana ti w'o ĩndĩ? Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mwambĩa nĩ MM kwa Ruto. Kwĩ silikalĩ mbingĩ twakũnĩaa kula itanengaa Akamba minister. Tũtamũkũnĩte kula, ananenge mwĩĩtu wa kũya Kaiti, wa vaa Makueni, anatw'ĩka PS. Masakwa anamanenge PS. Kitui anamanenge PS. Kwĩ silikalĩ mbingĩ twakũnĩie kula itanengaa Akamba ma PS. Kana ti w'o? Na we ũũ tũtamũkũnĩte nũkwĩka ata? Nũkũtũnenga. Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mwaiw'a ve mwe na vayĩkwa ata? Yu nĩvekwololwa kana mwenda vekala? Nũkwenda vololwe kana mwenda vekala? Wĩsĩ mwambĩa mwenda ve ũmwe. Mwambĩa mwenda ve ũmwe. Wamenda vekĩtwe ata? Ndũkambĩle ũnengae lĩu nĩmatwaĩe. Nũndũ menda ve vekĩtwe ata? Ala mekwasya vololwe. Ala mekwasya. Metawa ateti na ũteti, na ũteti ũyĩsa ũthela, lakini ũteti wĩ maendeeo wĩthĩawa wĩ wa vata mũno kũu ene nthĩ maikwata lĩu Kibwezi. Mũyumbe woo no wĩkĩtye ndeto sya ũteti, kũlya ene nthĩ vomwe na vayetwa ĩ kana vololoe. Ene nthĩ namo nĩweew'a ũndũ masũngĩa. Tũsonge na mbee. Vakuvĩ amemba 1500 ma mũũnda wa Ziman Settlement Scheme kũya Roysambu kauntinĩ ya Ilovi nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩkatĩe kũmanenga mavalũa ma itheka ĩtina wa kwĩkala na via kwa ilungu ya myaka 12. Kĩtheka kĩĩ na kĩla nĩ kya eka 214 kĩthĩĩtwe kĩkĩkumbĩlwa nĩ ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa, o na kũvikĩĩa kũomboangwa kwa myako ĩla yĩ nthĩnĩ wayo. Kũiwetekana yakĩtwe ĩtavĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Ilovi, vethĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa mĩlengo ĩlĩ ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ kya mamilioni ma mbesa, ũndũ ũla ũtumĩtwe vavikĩĩa na kũũkitwa o na nginya wĩtĩkyo wa nthakame ũkakũsĩĩwa. Nataka kuelezea members wetu wasikuwe na wasiwasi. Ile shida ilikuweko iliisha wakati tulibadilisha uongozi, na hakuna kitu ya mtu hapa itapotea. Uwe umejenga ama hujajenga, hakuna kitu yako itapotea. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi wa kuja kujenga. Na ukijenga, usikuwe na wasiwasi ati utabomolewa. Maneno ya kubomoa manyumba iliisha na imemalizwa na president wetu ambaye ni Doctor William Samoei Ruto. Nataka members wawe na matumaini ya kwamba kazi inafanyika, na kwa sababu tuko na serikali mpya ambayo inajali mahasura, mimi najua hii serikali itatupatia title kwa sababu kupitia kwa rais wetu tutaingia kwa kila ofisi ndio members wetu wafaidike, kwa sababu members hawa wanahitaji title na wanahitaji approvals. Na ya kwamba nimekwambia, governor tayari ameconfirm atatufanyia regulation ya hapa ili tukae manyumba yetu bila kama ya watu wengine katika Nairobi. Hii settlement scheme iko na members around 1500 na shamba hii ni ya 214 acres na nimejengwa almost 85%. Sasa hii ofisi tumeishukuru juu sisi kama wakaaji wa huku tumetoka kwa burden kubwa sana yenye tulikuwa tunafinyiliwa na hii ofisi yenye iliisha kitambo. So tumeambia hii ofisi iendelee na iendelee na kutulinda. Sisi tunaomba serikali yetu tukufu, namuomba through his office and through ofisi yake ya lands, aone tu, tuprioritiziwe hii Zimmerman Settlement Scheme, tuharakishiwe matitle. Inua vizuri mkono. Inua vizuri mkono. Watu wa media mumeona? Twĩ o maũndũnĩ ma itheka, ĩndĩ twĩsyokethya nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kana ndongoi ya ngwatanĩo ya amwaitũ ma viasala kuma Kĩlũngũ kauntinĩ ya Makueni, Eunice Ngonzi, nĩwenda silikalĩ wa kaunti kũlikĩlĩla nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa ũũi na ũthoosya wa itheka, na vala mekwenda masyĩtwa ma amwaitũ mongelwe nthĩnĩ wa mavalũa ma itheka kana title deed. Ngonzi eweta kana ũu nũkũolanga mathĩna ala iveti ndiwa siũvĩtĩa kwĩvo kũlũngw'a mĩsyĩnĩ yĩla matiwa kana ĩla matiwa nĩ aamũũme moo na aki syoo sya kĩmũsingi kũkeũkwa ĩngĩ. Nĩwakũlya Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũtambũa ikundi ya maendeleo ya wanawake Makueni yĩla ĩkothaa kũthũkũma na silikalĩ ũla mũnene ĩndĩ ti wa kaunti. Nũndũ wasisya syĩndũ mbingĩ syakwatiwe na atumĩa, mĩũnda twenda nĩtwaweta kana title deed, etha mũndũ nũnewe title deed, ĩsyĩtwa ya mũka yongeleelwe vovo, no kenda wĩthĩe nĩ mũtalĩku ona mũsee akw'a, syana simũvena, na etha ena iveti ilĩ, iveti isu vai kĩmwe kĩtonya ũtũma kĩtakwata aki yakyo ta kĩveti. Ila itengo amama matengeawa sya kwĩ kũmanyĩka syĩthĩwe vo ta maendeleo ya wanawake, wĩthĩe ngavana witũ Mutula Kilonzo nĩwamarecognize, nũndũ shirika ĩsu mala maingĩ yĩrecognizeawa, ona ĩla tũkwĩtha na national government, national government shirika ĩla yĩsĩ kana NGO ĩla yĩsĩ non-governmental nĩsyo ya maendeleo ya wanawake, na tũtonete yĩtĩkĩwa yĩlikw'a maũndũnĩ ma development. Nĩtũkũlya Mutula Kilonzo kĩla committee kana VMC yĩũsovw'a maendeleo ya wanawake ĩketha ĩnengetwe kĩvĩla, VWD ĩkanewe kĩvĩla, na kĩla sector ona etha nĩ mũndũ mũkũũ. Twĩ o maũvoo meũkonĩa amwaitũ nĩ kana amwaitũ nĩmakũlw'a methĩawe na maũndũ ma kwĩyũkĩlya ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya mĩsyĩ yoo kĩ-ũkwati vamwe na kũkwata mbau wĩanana wa kĩ-mĩvaĩ ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ ya kĩ-ũkwati. Ũũ ũneeniwe ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya walany'o wa amwaitũ wa kwĩyũkĩlya, kyathĩ kĩla kĩtwaĩĩsw'e kanisanĩ wa SDA wa Narok Live na kũvikwa nĩ amwaitũ kuma mĩĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o. How are you? Kwa hiyo laini kama wamama, all of us, we are affected by that. Kitu kama If right now, you fanya your best. We expect that the women will be legally empowered to live their day-to-day lives in the society. I wish to draw your attention to the fact that the laws in Kenya emanate from the Ten Commandments in the Bible. That is where most of the laws are drawn from. So laws are not made in the vacuum. and everyone in the country is expected to be aware of the laws that are governing them and as well as how to apply them. By empowering these women, we are going beyond just looking at the lady as an individual, because these ladies are caregivers, they run their homes, we take care of our families, and what we are empowering our ladies here today is not just touching on the ladies only. We are mothers. And when we are mothers, by that I mean we are mothers of sons and daughters back at home. And also we support our husbands, we support our relatives, whichever the gender. So when we are empowering women here in church, we don't concentrate on empowering them on a negative note. We are empowering them in wholesome, to take care of their families well. Like a mother, you have the child, the girl child, and you have the boy child. We are also going to learn about generally contentment in our lifestyles, 'cause we realize, like, especially the current economy at the moment is so hard, and sometimes you find that discontentment can hold you down. I'm going to teach my fellow women on certain topics to include candidiasis, urinary tract infections, cervical cancer, the risk aspect of cervical cancer, those at risk, and finally, breast cancer. We are also going to touch on lifestyle diseases. This is to include diabetes mellitus, hypertension. In a family setup, each gender has a space that God prepared it that way. And there is no gender that can fill the vacuum of the other gender. So I believe that going forward, we will need forum for each group alone, because they can articulate their issues openly, they can talk frankly. But I think maybe after forming two, three meetings when they are alone, we also need to come together and then we have a joint meeting whereby now we can be able to air out and iron out issues where women may point out what they want from us men, and the same as men, we can also highlight on various issues, maybe on how we can assist our women to be better. Na twĩlika nthĩnĩ wa ilungu ila tũkũmbanĩsye ĩũlũ wa mwaka wa 2022, maũndũ ala manakĩtĩkie nĩ kana matukũ 9 mwei wa mbee mwaka ũsu mũvĩtu wa 2022 nĩ mũthenya ũtakola matũnĩ ma ethukĩĩsya aingĩ. Ĩtina wa kameme keũ ka letiũ kũsyawa na kwĩtwa Mũtongoi FM, nĩ kameme kala kethĩĩtwe kaikũtangaasya na kĩthyomo kya Kĩkamba, kaikũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, kaikũsomethya na ilungu kĩvathũkany'o, na ĩndĩ kaikũtanĩthya na ilungu nzeo. Faith Mackenzie nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ĩsyawa ya Mũtongoi FM, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Syaĩĩsya. Kĩla mũthenya wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano tũkethaa twĩ na kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Kwĩ matukũ 9 mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ ũthela wa 2022, kĩsese kya Mũtongoi FM kyathi kĩsevenĩ. Kĩsese kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩũmanyĩthya masaa 24 vate kũkĩla sekondi o na ũmwe, kĩkaũnengeleelya vilingi wa maũvoo, vala ũkwata maũvoo mate maĩla, ilungu syĩ na maũvundĩsyo me na lũkwata. Sisya ũndũ andũ meũkũna syĩndũ matukũ aa, generation matukũ aa ĩkũna syĩndũ naĩ. Walika nthĩnĩ wa mĩtwaano, wĩthĩa kana mĩtwaano mingĩ yalikile kĩtoo. Kĩokonĩ ũkaamũkanĩa na veva wa ũthaithi kĩlungunĩ kya Tũathimwe wĩ nake mwana-a-asa Robert Mũtũnga, mũkathaitha na mũkambĩĩa mũthenya na vinya na veva wa ĩtunĩ. Wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syavĩtũka ndatĩka 5 ĩtina wa saa 10 sya kĩokonĩ. Eka twambe ũkwata wathi wake mwĩĩtu-a-asa Christina Shusho. Mĩtambo ĩkoselelwa nĩ Robert Mũtukũ, Man Roba na MC Toto, mũkamanya maũndũ ma ũteti. Nawe mwene nthĩ ũla we nĩwe mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ũkaumya mawoni maku ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na mũno kũneenea ĩũlũ wa maendeeo isionĩ sitũ sya ndũanĩ. Yu kasyũlya ngove, kũsyũlya, wĩsĩ kũsyũlya? Ĩĩ. Yu kũsyũlya ngove nĩ kũvingũa Mũkamba metho. Ene. Kana ũkethĩa nĩwoona maũndũ ũndũ mailyĩ, Kamba, Kenya yonthe, o na nthĩ sya nza, vaiwe tũkethĩawa tũyũsyũlya nĩ kana ũkethĩa kĩla ũtesĩ nĩwamanya. Mĩtambo ĩkoselelwa nĩ Manyanga kala kelĩtu ka Makueni, Linda Matee, mũkathũkũma nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ndumbũli. Right, na ĩndĩ yĩtawa Monday edition, ĩngĩ wendeew'a mbĩte Monday Blues, nthĩ wa mĩtambo nyitwa Manyanga, kana wendeew'a mbĩte ka Makueni, wĩ ngalĩko ĩsu nakwa nĩ ngalĩko ĩno. Mwendonĩ wa saa 8, kĩkavya ngwatĩlo na Peter Mũtuse wa Maũnda, Star mwene, mũkavavyũlya ndimba sawasawa. Mbĩte Star Kĩvĩsĩ, ĩla numĩte ngwango wa kĩvandĩ mambĩtaa Peter, nĩ Mũtuse na nĩ wa Maũnda. Na ĩndĩ nũndũ wa kũsyolya ngove tene, kũtumbũla wĩa na kũvasunga, ĩkavika yĩla ĩsaa ya kũvoovya nyai na MC Bob, ĩla Mũyorĩtĩ Machine. By the way, nĩw'o ngwĩaa ĩ. Kĩswahili by the way kĩ vinya, Kĩswahili kĩ vinya. Ĩtina wa kũvoovya nyai, yĩkavika yĩla ĩsaa ya ila sya kuma kũũya Jamaica, Reggae Roots, wĩ nake Agaltoto Faith Mutindi na DJ Rati International nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania. Mani vangite yani nalika va machine nĩkethe yani ku scratch one, two, one, two, three, mũnengete mix yani ila mwaki mwaki, ila sumĩte ngala. Yani ũkethĩa wĩthukĩĩsye wĩw'a karetio kaenda kuma syũki. Enda vũthũka. Na ĩndĩ kwĩnĩĩa mũthenya twĩkwatĩanĩa na ĩla ndakĩtalĩ ya wendo, Ankezia Mũtheu, tũkaneenanĩsya maũndũ ma wendo. Yĩla ĩsaa syana syĩthĩawa iing'ulya too, ũkethĩwa ndeto vau syĩlekangw'a kĩlekanjo ũndũ ũvaĩlĩte nũndũ wa kwaka ĩ mĩsyĩ. Na ke mũkamba wa tene asya kana syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Kũye, nake mũtumĩa e rumu wake, na measeme nthĩnĩ wa mũtwaano. Na ĩndĩ tũyĩsaũminĩĩa vau tũtambĩte kũmanyĩthya kĩla ĩsaa vala aandĩki na asomi ma maũvoo ma vilingi maũvuvaa vyũ ũndũ vaĩlĩte nginya ũkaũvikĩa ũndũ vaĩlĩte. Betty Wambua, Charity Chambo, Michael Nyamai vamwe na Octobius Mbithi makaũnengeleelya maũvoo kĩlekanjo ũndũ vaĩlĩte. Ruto ethuthya aĩmi nĩ kana meyĩandĩkĩthye mũvangonĩ wa e-voucher wa kĩ-mĩtandao nĩ kana kũminana na ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ mabroka. No vaa Mũtongoi FM, vala nĩvo ũtonya ũkwata ilungu na maũvoo mate maĩla, tũũmanyĩthasya nesa, tũkaũnengeleelya maũvoo mena ũw'o vate na vata wa kwĩthukĩĩsya o na vandũ vangĩ. Endeea na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM na ũyĩloela Mũtongoi TV kwondũ wa kũũmanyĩthya nesa ũndũ vaĩlĩte. Charonyi ni wasi. Faith Mackenzie wa Mũtũnga, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ kĩlungu ta kĩu na ingĩ mbingĩ ĩũlũ wa mwaka wa 2022 tũendeea na kũnengeleelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo masaanĩ ma wĩoo saa 1:30 na saa 3:30. Nĩenda kwamba ũthi ũthyũmũonĩ, na ndendete ũthyũmũonĩ, nĩenda kwamba ũtambũa ala maendee na kũatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩona nĩ aingĩ mũno mũno nthĩnĩ wa Facebook, Zeki Evo, Jones Mutiso, Nzanga Kakanyangi, Alex Mwasya nĩ mũvea, Mwende Savi, Benedict Wambua, na ĩndĩ Sweet Queen Girl, Be wa Macha, Kamau Mũsenango. Methaa masyĩtwa ma Facebook. Kwoou ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na Mũtongoi mathaũnĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV vilinginĩ wa maũvoo. Na yu, kalivũ nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, tũsisye iwanzanĩ kwĩweta ata. Atandĩthya sokonĩ wa Mwingĩ o vamwe na atongoi nĩmathuthw'a makwate mbau inengo sya amũika, na mũno sya mathaũ ma mũvĩla na mathaũ angĩ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ team manager wa kĩlavu kya mũvĩla kya Kasevi FC, Mũnyithya Ng'alĩ, vala etwaĩĩsye masindano ma kĩkombe kya Ng'alĩ Cup kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Mũsila Garden mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Lina Mũsangi nũvikie vo akũsĩĩa na atũma ĩ ngewa. Oneena na kameme kaa, Mũnyithya Ng'alĩ nĩwaweta kana kwĩsĩla mathaũnĩ aa, amũika nĩmevetanaa na mĩtuo mĩthũku, o ta ũu kũkĩlya inengo syoo. Vaa Mũsila Garden ve na finals sya Ng'alĩ Cup, ĩla ĩkũkũnwa nĩ Kasevi FC versus Muungano. Nasya Kasevi nĩmakua kĩkombe, na Muungano nĩmajaribu nũndũ mamba uma draw ya 3-3, mathi penalty, na Muungano moosya kwa Kasevi. Nĩwamakũlya atongoi o vamwe na atandĩthya ma mũsyĩ ũũ wa Mwingĩ makwate mbau inengo kwa kũseũvya na kũkwata mbau ilavu sya mũvĩla nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana inengo sya mũika nĩsyakwatwa mbau. Nya kũ encourage no andũ ala angĩ me kũu no matetheesye majamaa wĩthe vona cup mothaũkĩa ĩvinda yĩĩ kũvingĩtwe. Nĩtwĩsĩ kũvingĩtwe matukũ maasa, kwavingiwe kuma mwei wa 11 na kũkavingũwa January taliki 23. O ala mena andũ ala ma biashara, mena maandiwe moo kana o any nini, moseũvye ũkaligi kwa majamaa no mafurahia. Majamaa aa me vaa imafurahia nũndũ twakũna game ĩ nzeo mũno, twatinda vaa Mũsila Garden finals yao. Ĩĩ nĩ first edition, na asya sikakũnwa au mpaka kĩla ngakw'a. Amwe ma athaũki moneena na kameme kaa nĩmaelesya ũtanu woo, vamwe na kũweta kana nĩmekũendeea kũtandĩthya talenti syoo. Twenjoy mũno kũthaũka game ĩla yĩ finals ya Ng'alĩ Cup. Nĩtũnga mũvea mũno nũndũ wa kĩkombe kĩu twokĩlya. Twathaũka game ĩ nzeo mũno vamwe na Muungano. Twafurahia, twenjoy. Na next time no ithyĩ tũkwendeea kũkĩlya kĩkombe kĩno. Ithyĩ tũkwĩthĩa champions ma kĩkombe kĩno mpaka o kĩla Ng'alĩ Cup akasya ĩkathela. Nĩtũnga mũvea mũno kwake, na Ngai amũtethye mũno. Ayuthi ano me, as in, anarika, me engage in sports, mekalike in drugs, nũndũ sports itũ tũkipea busy mũno, so ila tũthi game, tũthaũkaa. Tũkwĩnũka twĩ healthy, tũkwĩnũka twĩ sawa, kwĩthĩwa na mũndũ. Sometimes no ũthi kũla kwĩ mũsyĩ wĩ sawa, vate va kũthi kwananga saa kũla nza, ũthi drugs, waste life yaku mana. Twathaũka game ya Ng'alĩ Cup na game yaĩ sawa. Nĩtwa lose farewell, tuma draw ya 3-3, twathi penalties na twosya. Kĩla ndonya kwasya, ndonya kũtavya my players, twĩkale kwĩka zoezi, tũkũne zoezi. Next edition tũkakomana na nĩsyo tũkawin. Alafu ala mena yellow. Kwa masyĩtwa nĩtwa David Jacob Mũsi. Kĩndũ kĩla ndonya kwasya ta player, ta fullback three, nĩ kana itwenjoy game na tumie shukrani kwa the coordinator wa league ĩno, ambapo nĩtwashukuru, twe nice na game nĩ, no bado twa build urafiki na ma opponent maitũ, tumewin, lakini game ndĩthie rahisi. Kĩkombe kĩu kyasindanĩwa nĩ timu sya Kasevi FC vamwe na ĩla ya Muungano FC, na vala timu ya Kasevi yenũkya kĩkombe kĩĩ ĩtina wa kũsinda Muungano nthĩnĩ wa penalties. Kuma Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina